Azul fell-awen. Ad ken-d-iniɣ ṣṣeḥ ṣṣeḥ, wellah ma ɛelmeɣ i klan sɛa ad bduɣ la vidéo-yina neɣ tadwilt-ayi. Ẓrim d acu yeḍran deg tmurt n Leqbayel, deg tmurt n Lezzayer, apparemment telḥeq i un peu partout. Ncuki. Ṣafi, 4 ayyam ayina, ayen yeḍran i kla akka-yi. Ad ken-d-iniɣ ṣṣeḥ ṣṣeḥ, ur neggan. Nabandonné dderya-nneɣ. Ayen yeḍran, les images-nni, les vidéos i ẓẓareɣ. Ar tura mazal am akken-nni ccukiɣ. Tessnem d acu d acuki? Ccukiɣ ayen i ẓriɣ ikelli, xeddmeɣ-t d les cauchemars leɛca. Leɛca d les cauchemars i t-xeddmeɣ. Imdanen mmuten. Akken s tfamilt-nsen, argaz, tameṭṭut, amɣar, tamɣart, lṭufan, dderya. Les animaux rɣan, rɣan, ils ont cramé. Ixxamen, ixxamen d imeɣban, d lɛibad, lɛibad d imeɣban. Ur tetten ara bac ad d-bnun axxam. Smeḥ-iyi, mais ur tetten ara bac ad d-bnun axxam-nni. Lmal-nni d aɣrum-nsen. Kulci iruḥ, kulci iruḥ, kulci iruḥ. Tizemrin ruḥent. Ayen iẓẓan ikelli iruḥ. Ma nniɣ-awen-d ẓriɣ yiwet n la vidéo. Tafamilt ikelli tteddmen lkaba bac ddmen lkaba, les bagages-nsen bac ad ruḥen ad ǧǧen axxam-nsen. Teqqim deg wul-iw. Teqqim deg wul-iw. Teqqim deg wul-iw. Ad ken-d-iniɣ nekkni, même si aql-aɣ nebɛed, meɛna wellah ur nettett seg asmi i yella, seg asmi i yella wannect-a. Tamurt n Leqbayel terɣa, nexleɛ, neccuki, yerna nefqeɛ, nefqeɛ d acu yeḍran akka, iwacu, iwacu i nekkni? Rnu-yas-d wayi daɣen i ɣ-iɣran akka-yi aqcic-a, ur nefhim uma d azuḥ, ur nefhim uma d azuḥ, ur neɛlim d acu yeḍran, ur neɛlim d acu yeḍran. Ad irḥem Rebbi widak yemmuten. Ad irḥem Rebbi widak yemmuten. Tamurt taqbaylit ad tbedd, tesɛa irgazen-is, tesɛa lxalat-is. Nekkni dayen deg l'étranger, la diaspora, Leqbayel ikelli, did-wen i nella, did-wen ad nili, ad neqqim did-wen. Ur d-ɛla Rebbi lkuraj, ad irḥem Rebbi widak yemmuten. Je suis encore choquée. Je suis encore choquée. Ad ken-d-iniɣ ṣṣeḥ ṣṣeḥ, ur bɣiɣ ara ad xedmeɣ les vidéos parce que j'ai pas la tête. Ẓrim-iyi waḥid dderya-inu et tout, j'ai pas la tête. Meɛna ayen yeḍran akka-yi, times-ayi yeḍran akka deg tmurt n Leqbayel, nniɣ-as xaṭi, lazem ad d-ffɣeɣ, ad d-hedreɣ, ad d-iniɣ ayen i nettḥussu nekkni daɣen deg l'étranger, on n'est pas bien, ur nelli ara bien deg l'étranger, ad ken-d-iniɣ ṣṣeḥ ṣṣeḥ. Ur neggan ara, ur nettett ara, nabandonné dderya-nneɣ, ntetten kan akka ayen yufan, dayen, on n'en peut plus. Neɛya, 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 neɛya dayi, neɛya dayi. Neccuki, nexleɛ, yerna nefqeɛ d acu yeḍran akka, d acu yellan, bɣan ad faken tamurt n Leqbayel, bɣan ad tt-faken. Ayen yeḍrun ikelli, la guerre-ayina, je sais pas, ur ɛlimeɣ ara anda ara tiweḍ. Franchement, ur ɛlimeɣ ara anda ara tiweḍ. Courage, tamurt n Leqbayel tesɛa irgazen-is, lxalat-is. Ma yebɣa Rebbi, ad tbedd, ad teqqel am axir. Afus deg ufus, talwit, akken i s-qqaren, ad tifsus. Afus deg ufus, lhemm ad ixfif. Voilà, ur d-rennuɣ ara parce que mi ara d-ttmektayeɣ akk ikelli annect-ayi, ur zmireɣ ara. Quand je me rappelle de tous ces ces images, ces vidéos-là, ça me rend malade et ça me... Là, je vous parle, je suis très, très fatiguée parce que je dors pas. D'ailleurs, heddreɣ-awen-d, meɛna aql-i ɛyiɣ, ɛyiɣ. Ça fait 5 jours, neɣ 4 ou 5 jours, je ne dors, depuis, je ne dors pas. Et je suis à plat. Voilà. Ad ken-d-iniɣ ar abrid nniḍen. Ncallah ad ken-d-afeɣ deg lferḥ d talwit.